We are still live at the One Battleground Virtual Media Day, Day 2. Just a gentle reminder to the media joining us to ask questions. Please raise your hands on Zoom. And when we call your name and publication, you will then be unmuted. You can proceed with your questions. If you'd rather type your questions in, please do that, and I can read your question out to the athlete. Our final athlete joining us today is the current and reigning one strawweight Muay Thai and kickboxing world champion, Sam A. Gayangadao. Sam A will put his one strawweight Muay Thai world title on the line when he faces Prajanchai, PK Sanchai Muay Thai Gym as the main event of One Battleground this Friday, July 30th. Thank you so much for joining us, Sam A. How are you doing today? ยังไงบ้างครับสามเอ ตอนนี้รู้สึกดีครับ he feels great and ready for the fight. Sam A, we have questions here from media all over the world. First one here is from Muay Sod. Apart from the left side striking, do you have any other weapons for this fight against Prajanchai? ก็คืออันนี้คือคำถามจากมวยสดนะคะก็คือเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า 3A เนี่ยฉายาซ้ายไฟลามทุ่งนอกจากอาวุธหนักทางแข้งซ้าย 3A มีอาวุธอื่นๆไหมที่จะแข่งขันกับพระจันทร์ฉายในรอบนี้ค่ะ มีครับก็มีรูปแบบของอาวุธมวยไทยแหละครับแต่ที่สำคัญก็คือเป็นแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายและอาจจะมีศอกเสริมด้วยครับไฟนี้ครับ Yes, of course. I think for this fight, I got it all weapons on Muay Thai. But however, my signature weapon still left side strike. Our next question here will go to Jack Gottsell of Tops Off Sports. Jack, please proceed. Your opponent has said that he is younger and more fit than you, and that will be the difference in this fight. What do you have to say about those comments? ก็คือทางพระจันทร์ฉายเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ว่าเขาเนี่ยมีความสดมีความใหม่แล้วก็อายุอ่อนกว่าครูเอค่อนข้างเยอะนะคะถือว่าเป็น11ปีทีนี้เนี่ยครูเอมีคอมเมนต์ยังไงบ้างที่พระจันทร์ฉายออกมาแจ้งแบบนี้ค่ะก็อายุครับก็ใช่ครับผมอายุเยอะกว่าเขาแต่ว่าประสบการณ์ในการที่มาชกวันแชมเปี้ยนชิพผมอาจจะเยอะกว่าเขาและอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมโชคดีก็ได้ครับแล้วก็กระดูกมวยการผ่านมวยผมว่าผมดีกว่าเขาเยอะครับประสบการณ์ในวันแชมเปี้ยนชิพนี่เช่นยังไงบ้างคะก็การต่อยและรู้กติกาและรู้จังหวะและรู้ต่อยในกรงครับก็อาจจะแตกต่างกับต่อยกับสี่เหลี่ยมครับ Well, I would like to say I accept that I am more older than Prajanchai, let's say 11 years older. But however, the experience for myself in one championship, I have a lot of experience in one championship. In one championship, I already fight 7 times, 6 wins and only 1 loss. And I am also familiar with one championship rules comparing to Prajanchai, which is his just debut fight in one championship. However, on top of that, I also familiar with small glove. While Prajanchai, this is the first time that using small glove in circle as well. Do you have a prediction for how this fight ends? คิดว่าไฟท์นี้จะจบลงยังไงคะเพราะว่าคนไทยด้วยกันก็จะรู้จังหวะผมว่าชนะนอกอาจจะยากครับเพราะว่าคนไทยเรารู้กันว่าจังหวะออกจังหวะอะไรครับถ้ามีโอกาสผมก็จะนอกครับ I would like to say whenever that I compete with Thai people it's not so easy to knock him out because like I know his style he know my style like comparing to fight with Muay Thai with the foreigner so but however if I get a chance in the fight night I will try to knock him out. Thank you so much for your time. I appreciate it. Our next question will go to Kevin Amlid of Muay Thai Results. Kevin, please go ahead. Kevin, can you hear us? We're going to move on now. This next question is from Sanuk.com.
how have you prepared differently for Prajanchai compared to your other opponents? Was there any specific focus in training for Prajanchai? ในไฟล์นี้เนี่ยคือครูเอจะต้องต่อสู้กับพระจันฉายคิดว่าครูเอเนี่ยมีการเตรียมตัวอะไรที่ต่างกับการสู้ครั้งอื่นๆไหมคะ ก็มีการเตรียมตัวมาหลายอย่างครับเพราะว่าต่อยกับคนไทยด้วยกันก็อาจจะชกในรูปแบบมวยไทยมากขึ้นแล้วก็ความแข็งแรงความอึดความทนต้องเยอะกว่าทุกไฟครับเพราะผมก็เตรียมตัวมาทั้งปล้ำทั้งเล่นเชิงทั้งทุกอย่างในรูปแบบที่เคยซ้อมมาที่อยู่ที่ไทยครับก็เอามาใช้ในไฟนี้ครับ Going to compete with my Thai Muay Thai mates is not so easy as before. And then let's say Prajanchai is one of the most dangerous contender in this strawweight. And then he is also a well-rounded fighter. He's smart and then he's skilled. However, I will put all more of my trick and also my physical into this fight because to compete in the fight round, that's not going not so easy for me, but I will try to for myself to have more power until the end of the fight, and then so let's see on this Friday. We're going to go back to Kevin Amlet from Muay Thai Results for this next question. Kevin, can you hear us? Hello, yes. Sorry about that. Wasn't sure how it worked. Hello, Same. Hope you are doing very well. My question is to you. In Thailand, most Muay Thai enthusiasts have made Prajanchai the favorite in this fight. Do you, Same, see yourself as the favorite to win? And if you do, why do you see yourself as the favorite? Juan, can you hear us? Hello คำถามนะคะจากมวยไทยรีซอลนะคะก็คือว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาค่อนข้างจะเทใจไปทางพระจันฉายมากกว่าด้วยความสดด้วยความใหม่กว่านะคะถ้าเกิดเทียบกับ 3A แต่ 3A เนี่ยมองตัวเองว่ามีอะไรที่โดดเด่นหรือข้อได้เปรียบกว่าพระจันฉายในไฟล์นี้บ้างคะก็ที่พูดไปแล้วก็คือก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ต่อยกับวันแชมเปี้ยนชิพก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็การเตรียมตัวของผมในการที่จะในไฟล์นี้ครับเพราะผมเตรียมตัวมานานครับเพราะว่าผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับแล้วก็เก็บร่างกายทำร่างกายมาตลอดครับและไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ผมซ้อมหนักมากครับใช้คำว่าหนักที่สุดได้ไหมคะก็หนักที่สุดที่ต่อยในวันแชมเปี้ยนชิพครับแล้วก็เตรียมตัวมากี่เดือนคะตอนนี้ก็เตรียมตัวมาประมาณเกือบ3 เดือนแล้วครับSo I would like to say for this fight, I know that in Thailand many people would like to see Prajanchai win over me in this fight. But however, as I mentioned earlier, I have a lot of experience in one championship stage more than Prajanchai. And then for this fight, I have more time on preparation rather than him. I did preparation since I know that I'm going to compete and then defend my belt. For more than 3 months comparing to Prajanchai, which is just 2 months more. And also this time, I did focus on my training, the hardest on me to focus on my training comparing to the other fight in previous. Thank you very much. This next question is from Ty Roth. How much longer do you think you have competing at this top level, and how do you feel both physically and mentally? ค่ะก็คือตอนนี้อันนี้คำถามจากไทยรัฐนะคะเราทราบกันอยู่แล้วว่าตอนนี้ครูเอเป็นแชมป์ทั้งสตรอเวทมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งซึ่งครูเอคิดว่าจะครองตำแหน่งนี้ไปอีกนานไหมแล้วสภาพร่างกายและจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะถามว่าผมจะครองแชมป์ไปนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของผมครับเพราะว่าผมจะไม่ของผมร่างกายมากครับพอรู้ว่าร่างกายไม่ไหวผมก็จะหยุดครับเพราะผมก็อายุมากแล้วแต่ว่าตอนนี้คือผม
ร่างกายผมยังไปไหวไปกับผมได้ผมก็จะไปให้ถึงที่สุดครับ Well, I think it's depend on my physical. But however, for now, I still feel okay. My physical still like can fight. And then however, I am the champion for 2 belts for now. I would like to keep the belt with me as long as I can. This question is from Kao Saad. Please tell us how you think of Prajanchai as a fighter. Any strengths or weaknesses do you see in him? อยากให้ครูเอพูดถึงประจันฉายนิดนึงค่ะคิดว่าเขาเป็นยังไงคะจุดแข็งจุดอ่อนของเขามีอะไรบ้าง ก็พยัญชนะน้องเขาก็เป็นนักมวยที่ออกอาวุธเร็วเข้าออกเร็วครับแล้วก็ออกอาวุธเป็นชุดเพราะว่าผมก็ติดตามน้องมาตั้งแต่ผมยังต่อยอยู่สมัยอยู่ที่เมืองไทยครับก็ได้ดูเขาต่อยบ่อยอยู่ครับก็เป็นนักมวยที่เก่งและมีพรสวรรค์ครับ Okay. Prajanchai, his highlighting is his speed. He is well-rounded fighter. He's smart, and then his skill and experiences. His performance, very, very, very highlight. I follow him and I watch his fight since I was in Thailand for now, and then he's one of Thailand's fighter that I'm going to compete with. Sammy, you're obviously a legend in the sport. You're 2-sport, 1 world champion. Do you feel any pressure in keeping both your belts now that everyone is after you? ตอนนี้ครูเอเป็นแชมป์ถึง2เส้นด้วยกันนะคะก็คือแชมป์มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทครูเอมีความกดดันบ้างไหมที่ต้องมีเข็มขัดไว้บนบ่าทั้ง2เส้นแล้วก็ยังไม่มีใครที่จะมาแย่งเข็มขัดตรงนี้ไปได้ก็ผมว่าผมไม่กดดันตัวเองดีกว่าครับผมคิดว่าผมทำซ้อมเพื่อเตรียมตัวไม่ว่าจะต่อยใครผมก็จะซ้อมและทำร่างกายให้ดีรอตลอดเวลาครับเพื่อที่ให้ร่างกายพร้อมเพื่อที่ถ้าร่างกายเราพร้อมอะไรทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นครับ I do not feel pressure on myself. What I know for now is keep training, practicing, and get better day by day. So I just want to have myself like ready for any fight, any opportunity in the future. Thank you for that. This next question goes to Dylan Bowker of My MMA News. Hey there, appreciate you guys making time for my call. I'm just curious because I was speaking to Prajanchai the other night, someone who's had hundreds of fights, and he was saying that you were like right up there with the best fighters he's taken on. And it seems like Sam A has a similar sentiment in as far as a guy with hundreds of fights rather. And Prajanchai is somebody that he sees as being very dangerous. I'm kind of wondering Sam A's thoughts on just that mutual respect that's going into this fight and just that like true ethos of martial arts. โอเคก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าพระจันฉายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็แจ้งมาแล้วนะคะว่าเขาเองก็มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างคล้ายๆกับ 3A นะคะซึ่งมีได้ชกมา300กว่าไฟต์เหมือนกันมีแพ้มีชนะอะไรอย่างเงี้ยครูเอคิดว่าตรงเนี้ยมีความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไงบ้างคะคือเขาอ่อนกว่าแต่เขาก็มีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับ 3A ที่อายุมากกว่าเขาค่อนข้างเยอะอะค่ะก็นักมวยทุกคนครับก็ผ่านประสบการณ์มันนี้มาทุกคนที่เมืองไทยเนี่ยกว่าจะได้ต่อยที่ลุมพินีก็ผ่านมาเยอะครับอย่างผมกว่าจะถึงเวทีลุมพินีก็ผ่านไปเยอะแล้วครับถ้าจะพูดหลักจริงๆที่ผมเคยต่อยมาผมคิดว่าต่อยเยอะมากครับประมาณเกือบ600ไฟต์แล้วครับแล้วก็ประสบการณ์และกระดูกมวยที่ผมสร้างมาก็ผมก็เจอแต่ของแข็งๆนั้นก็ต้องดูครับต้องดูบนเวทีครับว่าการชกจะเป็นยังไงครับแต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับโอเค
even Prajanchai mentioned that like he did several 100 fight comparing to me. It's quite similar of what he has done in Thailand, same as me. But however, I think I still like my experience that used to beat many like legends of Muay Thai athletes. So I think this is also my advantage over him in this fight. And just as a quick follow-up, if I can, because a few times it's been mentioned, just the experience with having the 4-ounce gloves and this being Prajanchai's first time in the smaller gloves. I'm kind of wondering, does Sam A think there's going to be some defensive holes he can exploit with the guard, being that there's going to be variances with the smaller gloves? ก็ครูเอเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านการใช้นวมเล็กนะคะในขณะที่พระจันทร์ฉายเนี่ยตอนนี้คือเขาได้แค่ซ้อมแต่เขายังไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันจริงในศึกวันแชมเปี้ยนชิพในการใช้นวมเล็กครูเอคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่จะเห็นอะไรมันบนเวทีไหมคะเห็นแน่นอนครับเพราะว่าการที่คนเราชินกับนวมเล็กแล้วเพิ่งที่จะมาใส่นวมเล็กการป้องกันตัวหรือการออกอาวุธอาจจะผิดไปครับผมคิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนในการชกในวันศุกร์นี้ครับ I think like all of the fans will see something happen in this Friday, of course, because like as I mentioned, I get used to use a small glove, and then I know that I know how to use this very well from several fights that I compete in one championship. And then for Prajanchai, I think he might get a little bit of like a little bit maybe mistake of how to defend himself while using a small glove comparing to me. Thanks so much for the time. Sameh spoke about being 6-1 in one championship. That sole loss being to Jonathan Haggerty. Is there any desire to run that one back? ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ย 3A แข่งมาแล้ว7ไฟท์เนาะแล้วก็ชนะไป6แล้วก็แพ้ไป1นะคะที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เมื่อช่วงปีก่อนคิดว่าจะมีโอกาสอยากจะรีเทิร์นไปแข่งกับโจนาธานในไฟท์นั้นไหมคะอยากมากเลยครับผมยังสงสัยครับยังแต่แพ้ไฟนั้นผมยังสงสัยยังนอนไม่หลับเลยครับก่อนที่ผมจะเลิกมวยผมก็อยากจะชกกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งถ้าเป็นไปได้ครับแล้วก็น้ำหนักที่ลงตัวครับ Yes, of course. This is still in my dream. I still wondering. I still questioning on that fight. That how I lost that fight, and then after Prajanchai, I think one day I would love to compete with Jonathan Haggerty again on that fight, and then to answer my question that I keep wondering like how I lost that fight. That's it from us, Sameh. Thank you so much for your time. All the best in the circle. Thank you,